Netizen, na nyang tueng jenggot ngon piti droe uroe nyoe. Nyan neukomen. Brok-brok si Tayeb pernah dipercaya lé masyarakat Aceh Utara. Ikah pat bukti keuhitong lé masyarakat Aceh Utara. Hai, meunyoe RPA watée nyan kan leumo, tapi leumo meunang. Nyan lagée meunang i Tayeb cit. Maka toh, nyang keu lagée nyan. Nyan droe memang ka hana meupuan ku. Tim hana meukuék pih, hana pernah meukuék pih. Miyueb ék pih hana kutem ék nyang meunan. Nah, memang hana keumampuan, rupanya dah keunoe ék teuma. Teuma nyang peureulée peugah bak rakan-rakan. Nyoe hati-hati, i Tayeb nyan punya seribu satu cara untuk jireubot keumeunangan nyan. Teuma peue ék lheueh i Tayeb, peue lheueh kawak droeneuh nyang mantong lam PA nyan sagai lôn peugah. I Tayeb nyan profesor ngon, nyoe kupeugah, profesor nyan, nyan macam jeuet jolah. Maka siapkan seribu satu strategi untuk melawan si Tayeb bék teumeung duek DPRA. Nyoe beutôi bak inong pathé ho, inong pathé dan rakan-rakan laén. Nyoe lôn bithée, lôn peugah. Si Tayeb memiliki seribu satu strategi untuk beujiteumeung duek DPRA. Maka siapkan strategi untuk singkirkan si Tayeb bék teumeung duek DPRA. Nyan sagai lôn peugah bak rakan-rakan. Nyoe barô ka meuliolah bacut kan. Nyan contoh lôn peugah. Untuk ipeukaco ié lé. Maka siapkan. Bék diam. Nyan diam, iteumeung duek teungoh. Lheueh duek DPRA, ireubot lom kursi ketua dewan DPRA. Kafak. Nyan sagai lôn peugah. Inong keu mantong, lôn akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Netizen, na nyang tueng jenggot. Dalam pemilihan, awaknyan memang hana ijak rata rumoh, tapi tiep daerah, tiep sagoe na peurintah untuk yue piléh droe. Uroe nyoe meunyoe kamoe harôh meupeubuet lagée nyan juga hana pernah na instruksi bak awaknyan bahwa atau informasi bahwa awaknyan han iteu'oh peulaku lé. Ya. Meunyoe memang nyan yue tuntut uroe nyoe, oke, bansa Aceh gohlom teuntée nyan han peubuet. Tapi peusoalan uroe nyoe, meunyoe pun kamoe meupeugah lagée nyan, nyoe na saboh etika dari kamoe ureuëng nyang piléh ureuëng nyan nyang ka lheueh geuduek keunan, meurasa kamoe leubeh rayeuk keukuatan dari ureuëng nyan saboh. Nyang keudua, hana keupeucayaan kamoe keu ureuëng nyan. Tapi ureuëng nyan hana pernah geupeugah bak kamoe sampoe uroe nyoe, ureuëng nyan han jeuet lé peubuet nyan. Karena kamoe ka lheueh meujok keupeucayaan bak ureuëng nyan. Teuntang nyang saboh. Nyang keudua, bila mana memang nyan uroe nyoe harôh kamoe peubuet, tulông peuteubiet siôn seulebaran dari, meunyoe taneuk peugah parlemen bunoe, dari DPR Aceh, nyang bahwa pemerintah, DPR Aceh hana mampu lé selesaikan masalah Aceh. Bah pulang bak rakyat, ci peuteubiet seulebaran. Beutôi. Beutôi. Gét, buka mic, Bang Teungku Geudong, tak tajuk bak Walid ma kan? Jadi lam hal nyoe, Bék lé Wardi bah habéh geupeugah haba. Oh, mantong, mantong, gét, gét, lanjut. Tanyoe uroe nyoe, lôn pike kon nyang kritik ureuëng Partai Aceh bukan ureuëng-ureuëng nyang dalam Partai Aceh. Keumbali uroe nyoe hana lé pilah-pilah Partai Aceh ngon Partai Aceh. Bansa Aceh, ureuëng Aceh sungguh lagée keumbali keu haba bunoe awai Teungku Geudong. Sayang teuh keu Partai Aceh sehingga tapeugah, tatanyong. Cuman nyoe lagée droeneuh peugah, karena peugah bak media. Menurut kamoe masyarakat hana mungkin kamoe meuseutôt gobnyan uroe nyoe. Ka lheueh gobnyan ka seutôt kamoe. Jadi uroe nyoe tulông, meunyoe memang droe na komunikasi ngon nyan, ci sampaikan siat. Memang hana mampu lé peuteubiet seulebaran nyang bahwa kamoe ateueh nan DPR Aceh hana mampu lé meuselesaikan masalah Aceh. Nyoe meupulang bak rakyat. Kamoe mupreh. Dan nyan teutap kamoe peubuet. Lôn pike meunan Teungku Geudong. Nyoe tanyoe tapeugah haba fair inoe, kon lam bentuk emosi hana sapeue pih. Lôn galak that ureuëng lagée droeneuh, teubuka neusampaikan haba-haba lagée meunoe, sehingga nyoe media jeuet jideungoe lé mandum aneuëk bansa Aceh. Terima kasih Teungku Geudong. Assalamualaikum. Jadi bunoe syedara, meunyoe uroe nyoe geulambarkan siôn surat atau spanduk, geutuléh nan kamoe dalam parlemen hana ék lé meupeubuet. Ya, nyan sama cit lagée geuundurkan diri secara terbuka, kon nyan meunan. Geuundurkan diri secara terbuka. Cuma uroe nyoe nyang tapeugah keu meunan, meunyoe meunan hana mungken teujadi di bumoe Aceh syedara. Nyoe uroe nyoe tajak peuingat keunoe u parlemen, tajak tanyong bak ureuëng nyang dalam parlemen, peue ureuëng droeneuh uroe nyoe ka tuwoe neuh teuhadab ureuëng kamoe nyang ka beukorban seulama nyoe keu ureuëng droeneuh. Peue nak mita neuh seulama nyoe bak kamoe mantong? Watée ka meunang ka neuboh kamoe. Nyoe mi lagée meunoe ceurita, ku keuh hana lé keu ureuëng droeneuh. Kan hana kamoe piléh lé keu ureuëng droeneuh. Nyang meunan leubeh syedara. Karena peue lôn peugah lagée meunoe? Karena uroe nyoe Watèe lôn kalon hai walaupun lôn inoe lam PA, nyang peureulèe peugah, uroe nyoe awaknyan ka habéh meuseunoh-seunoh sabe keudroe-droe. Nyang kreueh-kreueh duek ikeue, nyang leumoh-leumoh duek likot. Contoh, kupeugah lagèe lôn nyang pakai keuban sirap. Ilôn hana beugeutém untuk peugah haba. Cuman cara meutuah lôn peugah bak ureueng droeneuh uroe nyoe, geutanyoe bansa Aceh harus tarekrut generasi muda untuk tatuntut hal nyoe bèk sampai singoh partai PA gadôh tanpa sebab. Gara-gara peue? Gara-gara keuzaliman awaknyan. Karena partai PA nyoe murni ateueh darah bansa Aceh. Nyan cara meutuah. Ya, bèk sampai gadôh tanpa sebab singoh. Ya, terima kasih. Bukan hanya orang muda. Berbicara tentang Aceh ini bukan hanya tanggung jawab para muda. Adak ka geu-eu pun na tanggung jawab geuh, nyan teutap akan geupeubuet. Tapi persoalannya beuteupeue lé droeneuh. Dubnoe kheueh keusabaran bansa Aceh demi bansa geuh han beurangkaho geurintak bak sapai bajèe jih. Sungguh geuhargai ureueng-ureueng nyang ka lheueh geupiléh. Seubalek jih lagèe droeneuh peugah tanyoe, peu kheueh ureueng nyan mantong beuwatak sibagai manusia? Dubnoe keusabaran bansa mantong geubiarkan? Dubnoe bansa geusaba mantong beureuleha-leha ateueh keupeudihan bansa? Nyoe harôh neupeuteupeue cit, kon kamoe hana peubuet, sungguh kamoe sangat meuhargai awaknyan. Biarlah mereka berbuat semampu mereka dulu. Tapi pada saatnya bila itu pun tidak ditepati, tidak dilakukan, tetap itu akan terjadi. Yakinlah, kami akan melakukan hal apapun demi bangsa dan nanggroe Aceh. Meunan Teungku Geudong. Terima kasih. Adun, nyoe lôn peugah bacut teuk. Enteuk teungoh piléh Walid. Nyoe lôn peugah bacut teuk. Uroe nyoe syedara meutuwah neukalon enteuk buleuen 5, buleuen 6. Uroe nyoe nyang jipeugah-peugah rumoh dibi keu bansa Aceh, nyan beuna péng ureueng gasien 15 juta atau 20 juta. Nyan cara nyang kon hoak cara. Nyan akan pasti teujadi syedara meutuwah di bumoe Aceh. Keupeue guna na awaknyan, keupeue guna rumoh dibi, tanoh geutan, péng ilakèe. Man awaknyan keuh ka zalém uroe nyoe peureulèe peugah. Nyang dipike keu pruet. Oke. Oke, bacut Teungku Geudong. Bèk lé, bèk lé nyoe ngon teujaweueb peurtanyaan droe Teungku Geudong. Bunoe peurtanyaan droe pakon rakyat Aceh benci terhadap Partai Aceh. Nyoe ni nyoe beukeuduen. Nyan nyang droeneuh peugah tanyoe ka teujaweueb keudroe. Maka jih lôn arahkan. Nyoe nyang ka teujaweueb keudroe. Maka jih lôn arahkan ureueng droeneuh supaya ureueng neupeutimang nyak jeuet neujak u kantô atau neupeugah saboh keukuatan super power neujak keudeh u kantô pat beu di Banda Aceh. Neutuntut nang ateueh hal nyoe bèk disiksa ureueng gasien lagèe di Jakarta ideh. Bèk dicok hak ureueng gasien lagèe di Jakarta ideh. Karena neukalon di Jakarta. Rumoh tanpa sertifikat. Icok, iambil alih. Nyoe ukeue akan berlaku di Aceh, neupatéh han. Maka jih uroe nyoe pulang pike bak bansa Aceh. Peue uroe nyoe ureueng droeneuh sayang terhadap partai PA atawa hana? Meunyoe hana neupreh ateueh keuzaliman ureueng nyang lam PA nyan, gadôh partai PA. Izin, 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 Oke, bacut, izin. Imam, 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 bacut tok-tok, Imam. Imam, Imam rasa bacut tok-tok lôn deungoe piôh bèk tuwoe lôn. Alèh deungoe piôh lé droeneuh nyan. Jadi meunoe Teungku Geudong, nyoe nyang droeneuh tanyong bunoe, saat nyoe ka teujaweueb buet droeneuh. Nyan droe ka neupeuleuek bola lam gon droeneuh saboh. Ka teujaweueb buet droeneuh. Ong bali nyan terkait dengan kebencian rakyat Aceh. Rakyat Aceh, bansa Aceh hana benci. Nyoe sigoe teuk lôn ulang bak droeneuh, hana benci keu partai PA beuh. Nyang benci adalah keu peulaku awak di dalam partai PA. Nyan dong, lanjut Imam. Meunoe Teungku Geudong PA, droeneuh kan, kiban roh nyang peurtama lagèe Teungku Putra peugah kan neupeuleuek bola lam gon droeneuh, nyang keudua, neuharab kamoe nyang dari luwa geudong, seudangkan droeneuh nyang dalam geudong mantong peue nyang ka neupeugah bak ureueng nyoe. Na ideungoe droeneuh peugah. Na ka neupeugah lagèe peue nyang neupeugah bak kamoe. Na ideungoe syedara, maka jih lôn mita super, mita keukuatan dari rakyat untuk jeuet tapok hal nyoe syedara meutuah. Na ideungoe awaknyan. Maka jih jadi padub na trép ka peurtanyaan, oh lé bacut. Padub na trép ka droeneuh lam geudong nyan. Ilôn bacut leubeh 3 thon leubeh ka syedara. Berarti hana trép lom kan? Dum ka ijak. Tapi lôn kupike keu bansa uroe nyoe, teutap kupike keu bansa. Ka lheueh ijak nyang droeneuh peugah nyoe ka hék ijak baroekon. Meunyoe takalon seujarah eunteuk tadi bèk tapeugah inoe lah pakon sampai ureueng gadôh nyawöng-nyawöng kan. Ban gara-gara nyan. Jadi meunoe saran lôn, saran lôn bak droeneuh kan na lam geudong nyan ka. Singoh neumé minyeuk-minyeuk aju meusaboh jerigen ka. Pura-pura tutong ngon puténg rukok aju lagèe geudong di Jakarta uroe nyan ka. Cara meunyoe nyan ide, nyan lôn nyang lôb syedara lôn sidroe. Ilôn han kutem cit lôn sidroe karena Aceh nyoe ka atra lôn syedara. Maka jih lôn ajakkan ureuëng droeneuh. Meuseandai jih Aceh nyoe atra lôn mandum kuteuk ngon Teungku Gubernur kuteuk. Nyoe ka atra lôn, maka jih lôn. Jadi kan, jadi tajok bak Walid lé tiga kan. Walid neubuka mic, gurèe. Neupeugah haba kan. Ka peurayeuk Walid, dari peurayeuk Walid. Neubuka mic gurèe nyoe, kamoe peureulèe that peutunyok dari droeneuh, ileumèe kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah. Teurimong geunaséh ateueh sigala watèe dan teumpat nyang ka geupeucaya geubri siat watèe untuk geutanyoe tameuturi, tameu-sharing, tadiskusikan banmandum nyoe untuk keu faedah udép keu geutanyoe dan udép keu ureuëng ramé. Lheueh tapujoe Allah deungon meunyeubut alhamdulillah, tasanjong sajikan seulaweuet dan sigala peungampunan keuagongan keu Rasulullah, keu sahabat, keu keuluwarga, sigom para ulama-ulama Allah nyang mantong geugong geudongkong teugleng lagèe teupula bak saboh kalimatullah nyang ulia. Teurimong geunaséh nyang cukup lambong keupada Ananda Ardi si Bujang Keulana dan keupada Teungku Sayuti, keupada STM, keupada Azumar, putra geudong Partai Aceh, keupada aneuk dan keupada imam besar. Jika hana leungkap dalam Walid seubut kinayah dan saboh lakab, hana beutujuan Walid untuk meurendahkan, teutapi keualpaan dan keubodohan daripada Walid dalam menyapa syedara-syedara. Baiklah, jika geutanyoe kalon, ateueh peue nyang teungoh geutanyoe bahas, nyoe membuat geutanyoe ureuëng Aceh, bansa Aceh, untuk terus berpikir. Nyang pertama, nyang meusti that hak nyang tateumike keupada keustabilan, stabil bak huköm dan stabil bak kebersamaan, kekompakan dan kesatuan. Jadi, apabila ka tapeugah dalam saboh peukara teuntang legislatif dan keupada peumeurintahan umum jih Aceh, pakon jeuet na nyang lagée nyoe, seumeuntara kadangkala memang ka salah bak phon, maka salahlah bak akhé. Namon watée geutanyoe tateupeue nyoe saboh keukeiliruan daripada tujuan dasar jih, kon meumakna jih nyoe kon ka fatal, teutapi mantong na hal-hal nyang peurlu untuk didiskusikan, dikompromi untuk mencapai saboh solusi. Teutapi tatkala geutanyoe takalon realita nyang memang seakan-akan hana pernah tiba peue nyang jeuet keu saboh impian bansa dan rakyat. Pakon? Kareuna di dalam peukara-peukara nanggroe, di dalam peukara-peukara keusosialan masyarakat, nyoe ka meugeusé daripada real and regular. Lheueh tapiléh peuwakilan-peuwakilan geutanyoe, seuhingga beutapaksa droe teuh beutateumeung keukeiliruan, keusalahan daripada legislatif. Watée ka tateumeung peukara keusalahan dan keutidak keuindahannya, dituntut lom geutanyoe untuk tajak peugah saboh peukara, tajak peuingat, tajak bi saboh meuneumat peuringatan. Jadi, nyoe hana pernah nyang meumihak keupada keuseujahteuraan masyarakat. Nyang seubeuna droe jih, watée ka lheueh tapiléh ureuëng-ureuëng nyang geutanyoe piléh legislatif, ureuëng nyoe hanalah beurhak nyang seubeuna droe jih di kantô geuduek. Hana hak masyarakat jak bak ureuëng nyan, teutapi ureuëng nyan lah beukantô di teungoh-teungoh masyarakat, meukantô di teungoh-teungoh rakyat, berpikir di dalam problema bangsa. Jika geutanyoe ka tateupeue peue problema dalam bangsa dan peue nyang jeuet keu keubutuhan masyarakat, keubutuhan masyarakat nyang paleng trang bak geutanyoe jiteupeue lé para perwakilan-perwakilan nyang ka na di dalam parlemen. Peue teuma kadang peureulée tapeutrang cit. Nyang peurtama ilée, bansa Aceh nyoe na saboh sentimen. Deungon peue sentimen? Deungon struktur keunegaraan Indonesia. Watée ka tateupeue na saboh sentimen deungon struktur keunegaraan Indonesia, maka bagi rakyat dan masyarakat nyang sangat dituntut peue nyang ka peureunah dikalon lé masyarakat watée dipeubloe droe jih bak deumi na simpatisan masyarakat untuk mencapai, menggapai suara. Disideh na suara untuk segala bentuk, salah saboh suara jih dengan semangat perjuangan, dengan segala bentuk embel-embel, dengan segala bentuk penjualan-penjualan, perjanjian-perjanjian keu rakyat. Han puas rakyat Aceh, meunyoe tabi meuh han puas. Adak intan pih tabi han puas. Pakon? Masa nyoe hana lé saboh keupeurcayaan masyarakat teuntang birokrasi jih nyang hana lé dipeucaya lé masyarakat. Jadi, apabila geutanyoe tadiskusi teuntang sistem mereka, hana pernah akan tersentuh kepada perubahan mereka nyan. Peulom geutanyoe peugah di dalam tempat yang terbatas. Jadi, nyang leubeh komitmen rakyat uroe nyoe, peue nyang ka dipeugah di masa dipeureulée keu suara rakyat dalam pesta demokrasi nyang ka salah nyan, peue nyang dipeugah? Nyang dipeugah segala butir-butir nyang pernah disampaikan dijelmakan ilée, supaya bék itimoh segala tuntutan, supaya bék sempat dinilai lé masyarakat akan kesalahan nyang laén. Jinoe bendera bék takheun keuseujahteuraan ilée. Karena masyarakat Aceh meunyoe ka seunang bak até jih, nyan neumpu dibi trok bak aneuk kréh, meu'ah cakap, jeuet tacukéh. Peue teuma tuntutan nyang paleng jeuet keu saboh idaman bansa Aceh nyoe? Bendera nyan mewakili perasaan ureuëng Aceh, mewakili segala bentuk simbolan sosial, simbol-simbol sosial rakyat Aceh. Tetapi jika geutanyoe ka tamé kepada kancah sosial dan ekonomi leubeh jiôh, nyoe jeulaih that-that. Jika pun tersuplai kepada masyarakat, itu hanya lipstik dan formalitas nyang kon jeuet keu salah saboh simpel kepada rakyat nyang ramé. Nyang leubeh teupat, hai bansa lôn, jika memang kana peuluweueng untuk tadiskusikan langsung dan tidak langsung dengan segala parlemen-parlemen nyan, pakon han geupeugét deungon meuseunia, bék jiôh that teututur kata deungon keusalahan, laén dipeubuet, laén dipeugah. Bendera ilée bék jiôh keu bendera ilée. Jika komitmen bendera nyoe mencapai kepada saboh maksud, maka kesejahteraan masyarakat nyoe hana that payah ipeutusah droe di legislatif nyan untuk diatur kemakmuran. Pakon? Masyarakat leubeh mengerti, leubeh geutem menikmati peue nyang na bak droe geuh mantong. Hana that peureulée tajak preh dahoh nyang dibi lé awak nyoe. Tetapi jelmakanlah, tulông kepada PA, tulông kepada pemerintah yang memang dari dasar latar belakang cit ureuëng mengerti tentang kebutuhan yang cukup signifikan kepada masyarakat. Peue keubutuhan nyan? Nyan kheueh ilée hai aneuëk hai nyang jeuet keu saboh keubutuhan nyang prioritas. Kibarkan bendera bansa teuh. Karena peue? Inan maruah dan keudamaian. Dari disinan kheueh Ureuëng-ureuëng lagée si Latif nyoe meunyoe ka geuwujudkan saboh karya nyang nyata, salah saboh jih bendera, maka segala bentuk nyang akan dipeugah langkah seulanjut jih kru seumangat akan na ruweueng dalam masyarakat untuk dimengerti. Meunan bak Walid Silapeh. Jadi untuk segala sesuatu nyang geutanyoe diskusikan, arahnya leubeh teupat peue nyang ka pernah dipeugét keupada peurjanjian dan ipeugét saboh harapan bak masyarakat.